Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom nrog kuv. Xws li hmo no kuv yuav los tham txog ntawm txoj xov xwm uas twb tau tshaj tawm los ntawm teb chaws Nyab Laj uas yog tus kab mob COVID-19 sib kis ntawm teb chaws no thiab. Raws li ntaub ntawv los ntawm Bộ Y tế twb tau tshaj tawm tus kab mob COVID-19 ntawm teb chaws Nyab Laj no, hnub 14 12 hlis ntuj xyoo 2021. Raws li tsab ntawv los ntawm no twb tau tshaj tawm tuaj muaj li 15,220 tus kab mob tshiab, nyob hauv Cà Mau muaj li 1,011 tug, hauv thành phố Hồ Chí Minh muaj li 991 tug. Nyob li đợt dịch thứ tư los ntawm tus kab mob COVID-19 hnub 27 lub 4 hlis xyoo 2021 los txog tam sim no, tus kab mob tau sau tseg hauv teb chaws muaj li 1,438,207 tug, nyob rau hauv muaj 1,057,619 tug tib neeg twb tau tshaj tawm kho tau zoo lawm. Xws li xam tag nrho 16 teev hnub 13 12 hlis ntuj txog 16 teev hnub 14 12 hlis ntuj los ntawm hệ thống quản lý los ntawm tus kab mob COVID-19 twb tau sau tseg muaj li 15,220 tug kab mob tshiab, nyob rau hauv 17 tug yog los sab nraud los, 15,203 tug yog nyob uas hauv teb chaws no thiab. Raws li hnub no twb tau tus kab mob no tsawg li 146 tus los nyob hauv hnub no thiab. Hnub no muaj xws li 62 lub nroog thiab xeev uas sib kis tus kab mob COVID-19 muaj xws li 9,351 tus uas ua sib kis nyob hauv zej zog thiab. Xws li cov nroog thiab cov xeev uas tau sib kis tus kab mob COVID-19 muaj li tus lej lub thành phố Cà Mau muaj li 1,011 tug, lub thành phố Hồ Chí Minh muaj li 991 tug, Tây Ninh muaj li 931 tug, Bình Phước muaj li 907 tug, Hà Nội muaj li 837 tug, Đồng Tháp muaj li 734 tug, Cần Thơ muaj li 692 tug, Khánh Hòa muaj li 597 tug, Vĩnh Long muaj li 596 tug, Bến Tre muaj 573 tug, Bạc Liêu muaj 475, Bình Định muaj li 468, Trà Vinh muaj 465, Sóc Trăng muaj 436, Tiền Giang muaj 405, Thừa Thiên Huế muaj li 394, Hải Phòng muaj 382, Bình Dương muaj 352, Đồng Nai muaj 336, An Giang muaj 300, Kiên Giang 296, Hậu Giang muaj 295, Bà Rịa Vũng Tàu muaj 258, Bắc Ninh muaj 225, Bình Thuận muaj 211, Lâm Đồng muaj 193, Đắk Lắk muaj 178, Đà Nẵng muaj 177, Quảng Ngãi muaj 150, Gia Lai muaj 141, Thanh Hóa muaj 121, Hưng Yên muaj 96, Đắk Nông muaj 83, Long An muaj 80, Quảng Nam muaj 80, Nghệ An muaj 67, Phú Yên muaj 64, Quảng Ninh muaj 62, Hà Giang muaj 55, Ninh Thuận muaj 45, Thái Bình muaj 45, Hải Dương muaj 45, Nam Định muaj 44, Quảng Trị muaj 35, Thái Nguyên muaj 34, Ninh Bình muaj 32, Vĩnh Phúc muaj 29, Phú Thọ muaj 28, Lạng Sơn muaj 25, Sơn La muaj 23, Hà Tĩnh muaj li 14, Hà Nam muaj 14, Hòa Bình muaj 13, Cao Bằng muaj 12, Kon Tum muaj 12, Bắc Giang muaj 11, Quảng Bình muaj cuaj, Lào Cai muaj yim, Điện Biên muaj yim, Tuyên Quang muaj peb, Yên Bái muaj ob, Lai Châu hnub no kuj muaj ib tug thiab. Xws li nyob ntawm cov teb chaws uas cov nroog tsawg dua, muaj tus lej tsawg dua nag hmo yog lub npiav ntxeg tsawg li 294 tus, Hà Nội tsawg li 163 tus, An Giang tsawg li 122 tus. Xws li ntawm cov teb chaws uas muaj ntau tshaj yog dhau nag hmo yog Cà Mau tshaj li 218 tus, Hải Phòng tshaj li 199 tus, Bạc Liêu tshaj li 141 tus. Nyob li tus lej nruab nrab hauv teb chaws no, xya hnub dhau los no muaj li 15,142 tus kab mob tshiab nyob ntawm ib hnub thiab. Xws li tag nrho tus kab mob sib kis hauv teb chaws Nyab Laj thaum pib los txog tam sim no muaj li tus lej 1,443,648 tus kab mob tshiab. Nyob hauv lub qib 32 ntawm 223 lub teb chaws thiab thaj chaw, nyob rau hauv tis lem 1 triệu dân nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no nyob lub qib 148 ntawm 223 lub teb chaws thiab lub thaj av. Xws li tus kab mob sib kis thaum lub plaub hlis los txog tam sim no tus hauv teb chaws no tau sau tseg muaj li tus lej 1,438,207 tug nyob rau hauv. Muaj xws li 1,057,619 tus tib neeg twb tau kho tau zoo lawm thiab. Xws li nyob ntawm cov tib neeg uas raug tus kab mob COVID-19 nyob hauv cov teb chaws ntau tag nrho yog lub nroog thành phố Hồ Chí Minh muaj xws li 489,150 tus, Bình Dương muaj li 287,908 tus, Đồng Nai muaj li 92,911 tus, Tây Ninh muaj li 40,546 tus, Long An muaj li 39,392 tus. Xws li ntawm cov tib neeg uas twb tau tshaj tawm kho tau zoo muaj tus lej xws li 4,524 tus. Nyob rau hauv cov tib neeg kho tau zoo los ntawm tus kab mob no tag nrho thaum pib los txog tam sim no muaj xws li 1,060,436 tus. Nyob rau cov tib neeg kho mob hnyav xws li muaj li 7,779 tug. Nyob rau hauv cov thawj ua si kua ma nam yog 5,364 tug, cov thawj ua si zoom kau HFNC yog 1,292 tus, cov thawj maiv không xâm lấn yog 169 tug, cov thawj maiv xâm lấn yog 935 tus, cov yoom ECMO yog 19 tug. Xws li cov tib neeg tuag xam thaum 17 teev 30 hnub 13 12 hlis ntuj txog 17 teev 30 hnub tim 14 12 hlis ntuj twb tau sau tseg muaj xws li 252 tus tib neeg tuag. Xws li nyob ntawm lub nroog thành phố Hồ Chí Minh muaj li 64 tug, nyob rau hauv muaj tsib leej neeg yog los sab nraud los. Xws li nyob ntawm lub nroog Long An los nyob hauv thành phố Hồ Chí Minh muaj ib leeg, Bình Phước los nyob hauv muaj ib leeg, Đồng Nai los nyob hauv muaj ib leeg, Tiền Giang los nyob hauv muaj ib leeg, Sóc Trăng los nyob hauv muaj ib leej neeg tuag. Xws li ntawm cov nroog uas muaj tus lej tuag no xws li An Giang muaj 28 tus, Đồng Nai muaj 27 tug, Bình Dương muaj 18 tus, Tây Ninh muaj 16 tug, Bạc Liêu muaj 12 tug, Đồng Tháp muaj 10 tug, Tiền Giang muaj 10 tug, Kiên Giang muaj cuaj tug, Long An muaj yim tug, Sóc Trăng muaj xya tug, Bình Thuận muaj rau tug, Hà Nội muaj rau tug, Trà Vinh muaj tsib tug, Vĩnh Long muaj plaub tug, Cà Mau muaj plaub tug, Vĩnh Phúc muaj peb tug, Khánh Hòa muaj peb tug, Bà Rịa Vũng Tàu muaj peb tug, Bến Tre muaj peb tug, Vĩnh Phúc muaj ob leeg, Bình Định muaj ob leeg, Gia Lai muaj ib leeg, Ninh Thuận muaj ib leeg, Hậu Giang muaj ib leeg. Xam tus lej nruab nrab ntawm tus kab mob COVID 19 xya hnub dhau los no muaj xws li 233 tus tib neeg tuag los ntawm ib hnub thiab xws li tag nrho cov tib neeg tuag los ntawm tus kab mob COVID 19 thaum pib los txog tam sim no muaj xws li 20,330 tus tib neeg tuag, chiếm tỷ lệ los ntawm 2% los ntawm tus kab mob COVID 19 sib kis no thiab. Xws li ob peb hnub no ces ntau ntawm tau tshaj tawm tuaj tus kab mob no tsis paub nqes li, tsuas muaj pib nce mus xwb. Tsis paub hais tias puas yuav muaj tshuaj kho tau tus kab mob no li thiab. Yog li ntawd uas peb cov yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau sab nraud, peb yuav tsum tau ntoo ntaub npog qhov ncauj. Ua tsaug ntau rau cov uas pab txhawb nqa rau kuv thiab. Vam thiab cia siab nej sawv daws yuav noj qab thiab nyob zoo.